Klár, fyrsta bóltur, kom nú. Ja! Gott av tær! Meira slag, kom nú! Ja! Føroyar! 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 Rosa Føroyar, koyr nú! Fimm. Rosa Føroyar! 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 Klárur, klárur! Ja. Oh, yeah! Kom nú! Kom aftur, kom aftur, ja. Ó, tað er gott, tað. Gott at taka fyrsta bóltin, kom nú! Kom so, Føroyar! Kom nú! Ja. Kom aftur. Fert tú at opna tað? Nei! No. So var tað. Ja, og Jens Johansen fer nú at royna at gera sær muni at anda besti leikarin á liðnum Skeið. Tað er ikki soleiðis, at tað er Jens, sum hevur vant. Øll spæla, men tað var ólimpikið av. Og viss vit taka tað íslendska landsliðið fyrst, so er man samdur um, at besti spælarin á íslendska landsliðnum í dag var nummar 10, Alexander Guðbjørnsson. Og besti leikari á føroyska landsliðnum var eisini nummar 10, Trygvi Hansen.